Oke guys, jadi di video kali ini gue mau unboxing sebuah mood yang lumayan mahal harganya. Itu mood Hexom. Kalian sudah lihat ada paper bag di sini, yaitu paper bag dari Hexomnya sendiri. Di sini ada lambang dari PetU dan juga lambang Sausage Bunny dan Hexom. Ini kolaborasi antara PetU, Sausage Bunny dan Hexom. Kalian penasaran apa isi dalamnya? Dan juga, oh ya, ini ada lambang dari Sausage Bunny-nya juga. Kalian lihat kan? Oke, gak usah pakai lama lagi. Kita langsung lihat isi dalamnya apa-apa aja yang didapatkan dari paper bag by Hexom dan Sausage Bunny. Langsung saja kita unboxing satu persatu, yaitu di sini gua mendapatkan sebuah topi dari yang bertulis Sausage Bunny Premium Liquid. Topinya bagus sih, lumayan lah. Ini topinya guys. Kemudian kita taruh di sini dulu. Kemudian kita mendapatkan kaosnya yang ada gambar Sausage Bunny-nya. Ukurannya wah besar sih ini ukurannya, tapi keren. Oke. Iya guys, dapat dari Hexom dan Sausage Bunny. Dan kaos taruh ini dulu. Apalagi ini kita dapatkan. Oh iya, ini mendapatkan liquid dari PetU dan Sausage Bunny dengan 3 mg 60 ml. Ini katanya nggak ada di pasaran ya guys. Nanti kita coba ya. Kita langsung coba taruh di Hexomnya. Enak apa enggak? Kita taruh dulu. Kita dapatkan apa lagi nih? Oh iya, ini dapatkan Hexomnya sendiri. Ini dia Hexom, ada nomor serinya juga. Oke guys, nanti kita unboxing, kita lihat lebih dekat lagi. Kameranya gua kesinikan ya supaya kalian lihat. A few moments later. Oke guys, ini Hexom sudah ada di genggam tangan gua. Kalian lihat kan? Ini ada Hexom 3,02 apa itu nomor serinya ya. Lihat nomor serinya. Kemudian apa lagi itu ada? Ya ginilah, seperti Hexom biasanya. Sekarang kita buka lagi. Oh, mantap. Di sini bertuliskan Sausage Bunny dan juga nomor serinya juga ini 7870. Keren nggak? Kelihatan nggak nih? Kita buka ya. Sebelum kita lihat moodnya, kita lihat dulu apa isi dalamnya lagi. Ada kartu garansinya guys. Ini kartu garansi nggak boleh hilang, karena garansi seumur hidup. Oke, sudah, kita tutup lagi. Kita taruh di sini.
Ya, ini ada moodnya yang warna merah marun ya. Ini merahnya keren sih. Ada juga apa namanya ini, ada lambang Sweet Bunny-nya. Mantap. Kurang lebih seperti Hexom biasanya ya. Sini ada juga pengaturan wattnya. Ada apa namanya, gelap ya. Ini apa buat ininya. Ada juga ini dan tulisan Sweet Bunny yang tadi ya. Gimana menurut kalian, keren nggak? Dari segi desainnya ini menurut gua keren sih. Kita buka lagi dalamnya. Dalamnya seperti ini guys. Ada ininya dan juga apa ya, ini ada garansinya juga, jangan sampai hilang karena ini garansi seumur hidup kan. Kurang ya, keren. Bagaimana menurut kalian, keren apa enggak? Karena ini harganya dia, oh ya tadi kelupaan kan, ini harganya dapat di harga 4 jutaan ke atas lah. Karena ini kan lumayan langka sekarang, jadi harganya lumayan mahal juga. Oke guys, apakah menurut kalian moodnya bagus atau tidak? Komen di bawah ya. Menurut gua bagus lah, elegan. Bagi yang suka ngepet ini mantap. Ini juga nanti kita coba ya Hexomnya. Ini gua menggunakan apa namanya, kapas cloth dari Pepview juga, dan ini baterainya udah gua siapin. Nanti di akhir video kita coba. Dan juga ini ada RDA, gua juga beli di harga 900 ribuan guys. Pilot Ice, ini gunmetal, kita enggak. Nanti kita coba ya, dan nanti kita coba juga ini liquidnya tadi. Sebenarnya ada sih liquid ini, tapi ini kan udah mau habis. Kita coba yang ini dulu, apakah enak atau enggak rasanya. Oke, kita kembali ke kamera depan. Oke guys, langsung saja kita coba. Tadi sudah kita review dan unboxing Hexom Sweet Bunny warna merah marun. Sekarang kita coba pasang semuanya. Kita coba moodnya, mood Sultan. Sombong amat. Moodnya lumayan mahal. Dari aromanya seperti kopi ini. Kita cobain taruh
Iya. Seperti rasanya itu seperti kopi. Kopi apa yang namanya? Dan kita coba lagi. Sini gua main di 50. Kita cobain enak atau enggak. Dan juga dari Hexomnya, Pepju dan Sweet Bunny. Kita coba. Rasa apa ini? Kurang enak rasanya. Kalau gua dari rasa ini kurang suka. Nggak tahu, seperti rasa kopi. Hadiahnya ini. Kita cobain lagi. Oke guys, ini udah gue coba, ternyata kurang enak di mulut. Gue rasain kurang suka lah. Tapi dari Hexomnya gue suka desainnya, ini ada Sweet Bunny-nya juga. Dari warnanya juga gue suka, dipasangin dengan Real S. Ternyata ganteng banget, elegan saat dipegang begini. Oh iya, bagi kalian yang mau yang mau beli Hexomnya ini, edisi Sweet Bunny, dan juga banyak lagi edisi yang lain. Langsung saja nanti di akhir video nanti gua cantumkan di deskripsi video di bawah. Kalian yang mau beli juga langsung saja ke Instagramnya, cek nama Instagramnya Gudang Vaporizer Banjarmasin. Bagi kalian yang berada di daerah Banjarmasin, langsung saja kalian beli di Gudang Vapor. Gua beli di harga tadi 4,5an. Nah, lumayan mahal kan? Damn! Nanti link pembeliannya buat taruh di deskripsi. Oke guys, sampai di sini dulu video review dan unboxingnya. Semoga kalian suka. Nanti kita review apa-apa lagi, komen di bawah, kita coba lagi. Okay guys, see you next time.